Danes pa nas čaka ena zelo znana božična pesmica, ki si jo zagotovo že kdaj slišal. Naslov pa je Jingle Bells. Po slovensko zvončki pojejo. Sedaj pa skupaj še preberimo note. E, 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 G, C, D. E, F, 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 E, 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 D, D, E, D. G, E, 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 G, C, D, E, F, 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 E, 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 G, G, F, D in C. V tej pesmici imamo note četrtinke, ki trajajo eno dobo. Imamo note polovinke, ki trajajo 2 dobi. Imamo noto celinko, ki traja 4 dobe. In četrtinko s piko, ta pa traja 1 dobo in pol. Imamo tudi nekaj osmink, ki pa trajajo pol dobe. Da boš ritmično pravilno zaigral, si lahko pomagaš tako, da si z nogo tolčeš dobe. Pa poskusimo. C, D, E, F, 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 E, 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 D, D, E, D, G, E, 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 G, C, D, E, F, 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 E, E, G, G, F, G, C. Tako, to pa za danes vse. Se vidimo naslednjič. Do takrat pa pridno vadi in lepo bodi.